asai hem arlo nanglitum media abitung atum aphan tongsekot pen nangkechenang nangkok alamthe ke aphuthak abang ke lahelo. Arnisi tarik 6 arni nelitum peacefully rally vangbom pen Amlapatty along katengkheng ajoine, police atum pen nangkatengkhengdun ajoine, law and order atum nangkatengkhengdun ajoine kisuman aghotona ghotilo, halabangso aghotona along mate halaso a-incident along so-arlo atum areng keso, api keso dun atum bang, aphai bang ikoi rapo bang bang pocket bang dokok kathek. Nelitum kipu kangtung abang ke lahelo. So-arlo atum aphan police atum, pinso a-police atum pi apotsi areng paso. Konat aron si kedolo labangso aron abang nelitum chini ingtung. Lapen nelitum condemn lo je law and order atum abang labangso aron keteng pon abang lake keme-o angthek kali, lapen meme, lapen nelitum ning dukpik. Lasi nelitum pini labangso alam mane rat aphan kepachinidam kangtung ke lahelo. Jongsi SP amethang amat jongsi hile ke-ot pen public aphan keton pulo tangte lake hingno-daklo. Lasi nelitum so-arlo asong ladak nelitum office pen nelitum kepangdak kangtung abang ke labangso aron abang ke nelitum ning hanghe lapen ning dokde lapen jongsi kevangjilang arni ta lason thakthaksi law and order atum lapusonsi so-arlo aphan chenek pon alang pulo tangte labangso a-law and order nelitum Karbi Anglong along abang ke nangne nelitum so-arlo pen abang ahin pen abang nelitum puji. Lapen nelitum abang ke ning aronglo isi alam. Yes, Karbi Anglong ta so-arlo angbong pen DC inut nangchemandun tanglo pusi nelitum ning aronglo. Lapen ning chethelo je Karbi Anglong arlo law and order ahin anatthu alang chelangdunpo, che-maintain dunpo pusi. Tangte non abang ke ning duk parpiklo, mekkri meklang pen nelitum labangso akachesong along kachechak nang apot alangliphan ning duklo. Alangli keklem akam abang, alangli keklem nangji akam abang, alangli cheklemkledet apotsi, chelangdundedet apotsi alangliphan ke ning duk ponlo nelitum ahin pen. Lapen ako puthot nelitum ningje thu ningtung, nelitum labangso akachesong lake nelitum det so-arlo asong det lapu kali, lapen komane aja litsong lapu kali, komane angtong lapu kali, nelitum kakachesong lake rat kachesong. Karbi tangte Karbi pu laso amen pensi nelitum chesonglo. Lapen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Soroda kapathu aklam along pen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nahok ta public property kepaheno ave, nahok ta komane government property kepaheno ave, komane konane ne kekai ave, konane komane aphan kipu ave. Tuliram Ronghang go back pu lake ningje nangkoklo. Athema alangliphan Karbi pu amen pen alangliphan pu kali. Alangliphan abang ke nangli inut CM lo, Karbi Anglong arecho lo, nangklem unlo, seta nangklemkledet ajoine si amen ke endetlo. En nangkoklo. Labang ke alangli ta charju nangkokji apot, chakdet nangji apotlo. Non abang ke patumi het akhobor kelong abang ke churi la cholong, menthu alang pong. Netum churi re. Lapen netum kedam atum netum pangchengche. Alanglitum law and order atum nangketengkheng along along nangketengkheng ajoine si labangso a-incident aghotona abang ke kakuti chot. Alanglitum jongsi nelitum aphan kedamji kemang adim along anang papalelong pu asonte nelitum ingsamjin pensi nangchirunji apot. Seta alanglitum abangsi haladak law and order atum abangsi haladak nangtengkhengdun ajoine si nelitum ta monit aphan ke che-control nang, ke che-control ke public aphan ke che-control ke apor nangkok. Laso apotsi menmen abang che-control ke incident abang incident ke. Mungkin amat setame komane komane ke taran pen ta tahai lo mene slogan kehang along. Laso slogan kehang pensi firing, lathi charge pado nangkok pu. Lake alam kali mati. Kedamtang an pusitame pudam thu nangkokpo mo pen pu alangli kipu ason. Kedamtang an isi tame ingni do. Do kanglo. Ingni kanglo. Setame kedamtang an ta kesongbomlo. Song dak thaksi kachesong do-olo. Ason ason anut anut kaprek kaprek kachesong do-olo. Tame halahai atum along an tame alam lason komane, firing konane lathi charge pu ave, ketheklongle pin nangle kopi apotlo non ilitum Karbipi, Karbi angbong si inut so-arlo alangli dak DC alangli chingni, amethang adim ching, amena anghoi la chingni pameka pen le ilitum aphan lason Karbipi atum aphan kopi apotlo, so-arlo atum aphan kopi apotlo la-an kachenek long ke. Lake pu nangkokpo, nelitum ta jong nangkokpo. Angsong pen amena atum si law and order la police atum amatsi nelitum aphan kopi apotlo nelitum aphan nangtheng aret, nangchong aret pulo. O nelitum ke angsong pensi nelitum ke order ke, angsong pen apot nelitum ke le akam chingklem nangkok. Te angsong ke ante law and order pulote, law and order ahem pui komatsi dolang, komat aphanlo kejong lang. Alangliphansi jong nangkokpo. Ante anuttin so-arlo akilo kilo pen kevang, osomar, korjang osomar atum do. Latum aphan an ke ape ri anta kadak lor. Police atum la pinso police atum si ke-ot. Apholong mante lason abang apholong ma. Aphang ot indong, achithok indoi dun rap. Konane pen amoi, konane nangtundun hetpo. Kangdur sut, jo lahai ke ante. Otlong ma lake, otlongle mati. Sopinso police atum ke lake otlongle mati. So-arlo women police do mati. Halatum along abang ke kaibong lathi ta ave thu. So-arlo police atum along abang ke anuttin ta theklong-et ta lathi ave, kaibong ave. Kadokave ta pinso police atum detsi so-arlo atum aphan ke ante lake molestation pute pume bo. Molestation a-case pute neli pume, bok pume lake. Pi apotlo lason ke ante. Ape ri apini pache-oijap, pache-oijap anta thengdun thubom lang, anung pen ingdoidun thubom lang, sabun thubom lang, plung thubom lang, kathekthe ko-an lone, aduk keduk, akeng theng, aduk theng bak bu, aphang de ya mek sai de. Non pu nelitum ajit piklem rap rap sitame ari along do, lata. Kali kadokave, do-an song chipupik kadokave Karbi arat do-an sitame, lake, kontre, roi un-e, lake, so-arlo aphan lason kachenek ke, lason a law and order ke nangne. Lasi prapjin pen latum aphan terek nangji, nelitum aphan halaso arni, tarik 6 arni, halaso nangkanghoi, laso aputhak ke latum aphan terek vek nangji, dak pen transfer padam vek nangji. Latum aphan nelitum ke lason mo ikrang kevangji lang sitame, latum ke nangkelang thekji atum kalilo. Lahai atum ason sonsi nelitum aphan nangrai-komji, nelitum asap pute ningje pia bede atum. Labangso kachesong along hala Hindu areng keso, ko atum non hospital si do school laso adai abang do masi pen. Labangso adai ke Autonomous Council ahemphu CEM Tuliram Ronghang si che-en nangpo. Athema la non hospitalized ta areng keso pine kaibong pen ketheng so kali mati. Law and order atum ke-ot vek ahile anol pensi ketok mati. Anung along laso achethok angden along toklo, aphu along toklo, aphu along kekang, lapu ana kethe do. Angphun ladak pulo, chingthu un-e pin. Achethe kevang ta vang un-e. Ante lahai keklem ke medak akam lo ma la. Amethang arat aso aphan jongsi cheraidun thekthe pulote alang rechu kechu ta akam si avedetlo, ali si avedetlo. Nelitum ke pu nangkoklo, jong nangkoklo alanglitum aphan ke. Alanglitum aphan le jongje te komat aphansi jongdam lang. MP de inut, arleng kethe parliament along ilitum si chetoidun mati. Ante alanglitum klem thekthedet pulo tangte nelitum ta amen ke-en nangkok. CEM aphan kepaman ta ilitum si pamanlo mati. Council alangliphan pahok pachari pachalon nang. Karbi Anglong pachari pachalon pon nang, pachelanglo nang pusi ilitum si ingvai si bilo mati. Ante alanglitum amen le ere komat amen si en lang. Alanglitum la-an ke alanglitum charchak thek nangkok. Karbi pu amen pen le nelitum Komol Tisso aphan ta amen ke-en kali, Tuliram Ronghang aphan ta amen ke-en kali. CEM pu amen pensi alangli amen ke-en nangkoklo, MP pu amen pensi Komol Tisso amen ke-en nangkok. Tangte alanglitum BJP government alongsi alanglitum ade angtur alongsi Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan ke tok-anglo mati, toktanlo mati, tangte kopi apotlo ta aphan isi tarik 7 arni abang ke so-arlo atum aphan lapu-an kachenek na, kapachenek. Kopi apotlo. Labangso slogan ke kopilo, kitap arlo kechok aphan ma, angkule arlo kechok aphan ma, mante halang arlo kechok damji aphan. Labangso slogan. Lasi state government atum aphan ta nelitum pu ingtung, lapen central government atum aphan ta nelitum pu ingtung, je Beti Bachao, Beti Padhao pu slogan abang non amat chi-remove non, nangtum laso slogan ke-use ale ta ave, lapen ketok ta ale ta ave, kehang ta ale ave. Athema India angkang arlo amatsi so-arlo atum kechok aphan ave. BJP government arlo, non kedobom BJP government arlo, so-arlo atum kechok van ave pu abangke nelitum chinidaklo tarik throksi arni, tarik throk arni a-rally kedo nelitum theklongdaklo, emek hini pen pho longpitlo, theklongdaklo. La, hala helo. Ason thaklo nelitum sitame. Neli amat sitame tarik throk arni PGR amen pen rat Karbi avi pu amen pen nangkachesongdun nangkedun ajoine pensi neli sitame non neli kai neli phrang ke neli ke keklem chodam, isomar, isomar pen keklem chodam aphan ta neli jatong lan chipi-o le athema. Imoi arong, imoi alongsi non ta neli ke thur kangni ta neli arum imoi along ke masak ta ingni indi. Suki along ingnipo, ako bebe pu lason loklo kam masi choklem indi. Nelitum aphan nangkeplung, alangtum alatchi pen nangketheng, nelitum ta jasemet kekat ajoine, train along akhar luknai langtuk ateng nelitum arje si sedak nelitum kejang. Kejang koson tong keklo lo de nelitum chinine. Sitame jangdet aphi ke nelitum keso abangke pini arni anta nelitum thur de. Lasi laso apot mo pen baideo atum ta ningjelo, lasonsi neli sitame ningjepo. Non jitu dobom DC ma'am, alangli Nirola Phangchopi, alangli non herlang kedo, kedo pen alangli kedo cheng, so-arlo aphan kerai pu pen ning kachethe pen nelitum alangliphan welcome, maplai tak pen alangliphan ning kethe ning karong pen alangli mandet pen nelitum kedam. Pini tarik throk arni nelitum chetheklonglo. Nelitum aphan hasti nangpi. Laso so-arlo baideo ilitum amen DC nangjapo abangke, nelitum aphan tarik throk arni ke so-arlo aphan atum nangkanghoi. Alangli along arong nangchelangdun. Alangli jongsi, alangli ta inut Karbipi pulo tangte nelitum aphan rat kachesong, PGR, VGR, Karbi arat khei amen pen kachesong along nelitum aphan nangcheraidun nangji apotlo so-arlo atum aphan. Tame pini arni alangli nangli nangcheraidun. Lasi alangliphan ning duk thepik, lapen lason nangkejapon. Mate so-arlo amen pen ning karong alangli man pen Karbi Anglong pen ke alangli pass kelongdun, nelitum aman kepi pen ke tarik throk arni ke alangli aman chepavirdet. Nelitum aphan ulta nangchinek ko. Lason pute nelitum kosonsi man pen nelitum pitek la. Lasi lason nangkejapon atum aphan ke, mate lason kedo anghoi atum aphan ke mo pen prapjin pen nelitum amek, mane nelitum aphan nelitum tame condemn lo, alangli ke motor ko song ko ingni thekthelo. Kedamtang sitame DC dolo, so-arlo ta dolo, sopinso ta dolo. Kaprek kaprek asong pen sitame non ason memorandum case kedam kedobomlo. Nelitum ta dunbomlo, halaso tame. Seta lason theklongle. La tarik throk arni alo first lo, pen alangli DC keman chenglo, lapen laso asuluk suda komoisa so-arlo si DC ta keman cheng, pen so-arlo atum aphan nangke-oinai ta laso arni alo. Lasi kedamtang an ikon la memorandum kepi kepilo. Kedolo alanglitum chingki chenglo. Bang po throk ta kedamtang ta lasonlo. Alangli chari thekthedet ma, lason hoi chingki thekthedet ma, abuse thekthedet ma. Pi apotlo, Karbi arat atum alangli langplot pen alangli nanglang ding ke. Kaprek kaprek along alang meeting kedo damrong ke. Nelitum aphan kom se kom nangchelang tha. News live along ke kadokave ta theklonglo, nangdunde sitame. Nanglangdun pen alangli nangpangsam tha, pini arni anta alangli ingsamjin, ingsamri. Komatlo lake adai kedo ke. Lasi nelitum jong tunglo, law and order angsong high command pote lake, Karbi Anglong along alangli non dobom amen lahenlo. Lapen thu Karbi Anglong ako puthuji, Autonomous Council kecharipo. Alanglitum CM, EM atum helo, la daito kedo. Lasi nelitum ke, laso suluk sodak nelitum aphan ko-an ne nangkechenek nanghelo nelitum tengne si un-e, lapen kevangjilang setame alanglitum laso nangvi pule nelitum kedo. La SP abang ta ningjejedetji mati. Angsong pen pressure nangpi ajoine si nelitum ke klemdangkoklo ningjejedetji mati. Alangli pen lapen DC ma'am pen order pen ajok si mati. Lapen ako SP, nelitum jongdung SP amethang amatsi hele ta ke-ot, ako hele blank fire marijiji pulote angsong pen 90 degree ingtui nangji mati. 90 degree kali, lapusi nangketon aja. Lake rat aphansi keton mati. Kopine alangli SP akehai abang kopine aning keso do ma Karbi Anglong aso aphan. Munthi dam meme alam dokok da. Aning keso dokok ajoine si alangli angsongsi blank fire nangkuri nangji seta monit aphansi public aphansi tonronglo mati. Nelitum aphan nangpuveklo je nanglitum 5 minute angbong jongsi ladak pen nanglitum return te pulote hele nangke-aplo. Lake SP masi nangningjeveklo. Neli masi karjulonglo lake. Apong apong si nangkepher. Tapi cekere ini. Pen ko direct blank fire mari longle mati latum. Gas iri nanglang mati. Gas iridet pensi alang cheterek re pusi lathi charge ji mati. Lathi charge det pen aphi ke-un-e ansi blank fire mariji mati. Ako a blank fire kemari aguli ta original aguli pina. Rubber aguli use nangji mati lahai aphan ke. Rubber aguli kali. pura original aguli, alangtum ka-use aguli si ke-ap. Lasi la kopine nelitum aphan Karbi Anglong Karbi aso atum aphan kopine aning akeso do, labang ke thekdam. Kong kelong lok apotlo, latum pen ajakong longle pulote lahai akam latum klem hai. Nangthanveklo lake. Aphrangsi abang ke nangtum media bitung aphan neli kero piji, athema nelitum akesung, akepoi ma nelitum areng keso, kono kono nelitum badang nangkevang kethek apot kero lo. Lasi hala tarik 6 arni adang ke lapulo nelitum ta kachesong ponvek atum lo mati di. Lasi neli ke neli reng ta keso ponveklo, tapi media nangkero pon apotlo. Lasi halaso ahut abang nelitum ini ke nelitum ke kedam kedam joi damvek. Tovar nelitum damveklo, slogan kehang pon abang ke slogan kehang alam lok ke alangli la-an lam pathe nangji. Council pen sitame. Lasi laso alam along ke majok sitame hang ponpo ajat ta alangli ke Karbi Anglong ahemphu lo. Lasi alangli ke asap asut kechokche ta kepare pon nangji abang lo. Kethan kebujai pon nangji abang lo. Athema alangli ta inut Karbi pina. Lapen non kachesong atum ta Karbi. Lasi kachesong pon kedam atum sitame, nani hem kepang ko pon, tovar nani ne kekai pon lapu ta ave. Nelitum damveklo, damjoilo, lapen to, la police atum si nangthangdunlo adong adong sita. Nangthangdun pen hele ke-ap dam pen baideo atum ta pulo, hele ke-ap ta angsong le ke-ap kali, kekhangji aphan lok pute angsong si apji. Bonta angsong le ke-ap kali. Lapen inut sarpi amonit aphan ke sarpi olo. Sarpi amonit aphan ke aphu si jongklok lo. SP abang si. Aphu jongklok si nang-apotji pulo, asarpi abang kaphere ong akeng klem lap. Laso sarpi. Lason kevi ke lake komat aphan lo, nelitum adai ke toi nai kejong nangji adim ke ante. Ante la-an nelitum aphan so-arlo atum aphan la-an nangketheng nangkechok, neli lason mek kedodun ta. Neli ke aphrang si do phas ke. Anke inut arlosopi aphan si nangplunglo, police atum nangplunglo, osopi chingkoiphit lo. Chingkoiphit lo, akeng si ketheng. Son akeng tu si ketheng ho, pinso police ata arloso kali. Pinso police thenglo, neli chiruiphit lo. Chiruiphit lo, o sir, nangtum dambom pulo, netum dambomlo. Netum dambomlo, pi apotlo te nangthengdun bom nang ke, aphuthak nang keso pinso, anke ketheng areng keso tang keso lo, pi chonghoi lo lason ke. O baideo to nangthengthelo, damnoi nangtum. Netum ke angsong pensi order nangkepilo. Apmon, guli apmon puta angsong pensi order nangkepi, lapen kethengmon puta angsong pensi order nangkepi, netum keklem nangkok. Klemkle te netum ta ekam chinghon dukpo. Ante laso law and order atum angsong pensi nangkepi pute angsong ahemphu ahemphi ma lo. Lake ilitum Karbi Anglong pen law and order ahemphu ke DC ma'am henlo. Alangli jongsi order pipe pulote lake alangtum klem ahem ko nangthan ta nangthanveklo. Lasi order na angsong pensi order nangkepilo, baideo damnon, neli nangthengthe sitame halatum belek atum sitame nangthengdetji pu alam si nangkepu. Bang kethom a-police lason alam nangthan. Ante lake komat aphan lo ilitum adai kepi nangji ke. Lalo he. Inut Karbi Anglong lapen inut alangli Karbipi. Karbipi nelitum ko-an lo ne alangli DC manlo pen nelitum ning kacharong, ning kachethe. Ning chethepiklo, ning charongpiklo, ili Karbipi pen ta inut DC mandunlo lapen ako emena adim si kedo longlo, Karbi Anglong si chedo longlo apot ilitum kedo, so-arlo atum ta kedo ining thelo. Ehem hongthu kachedo ta phere akhai avelo, nangcheraidun abang dopo pu nelitum ining kachethe ko-an ne charcho damlo. Lapen non sitame neli ke damji he, mesenlo ili so-Karbi atum ta, so-arlo pen DC kemandun mesenlo pulo sitame, laso angthek nelitum longledetlo pini.